だいぶ苦心したのであるが、結局、その男の部屋の火鉢の底から、犯行に用いたモーニングその他の服装だとか、べっ甲縁のメガネだとか、つけひげだとかを発見して、逃れぬ証拠によって、いわゆる紳士泥棒を逮捕することができたのである。だいぶ、quite a bit, 苦心した、struggled, のであるが、but, 結局、in the end, その、that, 男の、man's, 部屋の、rooms, 火鉢の、braziers, そこから、from the bottom. The whole phrase means, I struggled quite a bit, but in the end, from the bottom of the brazier in that man's room. 犯行、Crime, に、in, 用いた、used, モーニング、morning coat, その他、other, の、 of, 服装、clothing, だとか、etc. べっ甲縁、tortoiseshell framed, の、 of, メガネ、 glasses, だとか、etc. So altogether it means the morning coat and other clothing used in the crime, as well as the tortoiseshell framed glasses, etc. つけひげ、 Fake mustache. だとか、 Things like を、 object marker, 発見して、 discovered. The whole thing translates to and discovered things like a fake mustache. 逃れぬ、 Irrefutable, inescapable. 証拠、 Evidence. によって、 By, due to. いわゆる、 So-called. 紳士、 Gentleman. 泥棒、 Thief. を、 Object marker. 逮捕する、 To arrest. こと、 Thing, matter. が、 Subject marker. できた、 Was able to. のである。It is that, it is because. So altogether it translates to by irrefutable evidence, we were able to arrest the so-called gentleman thief. で、その泥棒が取り調べを受けて白状したところによると、犯行の当日もちろん、その日は職工の給料日と知って訪問したのだが、支配人の留守の間に。で、So, その、 that, 泥棒 thief, が、 subject marker, 取り調べ interrogation, を object marker, 受けて underwent, 白状した confessed, ところ place, によると、 according to. So the whole thing means. So, according to what the thief confessed during the interrogation. 犯行 Crime, の of, possessive particle, 当日 the day, もちろん of course, その that, 日 day, は topic marker, 職工 workers, の of, possessive particle, 給料日 payday, と and, 知って knowing, 訪問した visited, の nominalizer, だが but. So altogether it means. On the day of the crime, of course, he visited knowing that it was the payday for the workers. 支配人 Manager, の of, 留守 absence, の of, 間 while, に in. The whole phrase means. While the manager was away. 隣の計算室に入って例の金を取ると、折りかばんの中にただそれだけを入れておったところの、レインコートとハンチングを取り出して、その代わりに、カバンの中へは、隣 Adjacent, の of, 計算室 calculation room, に to, 入って、 entering, 例 mentioned, の of, 金 money, を object marker, 取る take, と when,
The whole phrase translates to entering the adjacent calculation room and taking the mentioned money. 折りかばん Folding bag. の Of. 中 Inside. に In. ただ Just. それ That. だけ Only. を Object marker. 入れて Put. 追った Was. ところ Place. の Of. The whole thing translates to just put only that into the folding bag. レーンコート Raincoat. と And. ハンチング Hunting cap. を Object marker. 取り出して Taking out. その That. 代わりに Instead. カバン Bag. の Of. 中 Inside. A To. は Topic marker. So altogether it means taking out the raincoat and hunting cap, and instead, into the bag. 盗んだ紙幣の一部分を入れて、メガネを外し、口ひげを取り、レーンコートでモーニング姿を包み、中折れの代わりにハンチングをかぶって、来た時とは別の出口から何食わぬ顔をして逃げ出したのであった。盗んだ Stolen. 紙幣 Bills. の Of. 一部分 A part. を Object marker. 入れて Putting in. メガネ Glasses. を Object marker. 外し Taking off. 口ひげ Mustache. を Object marker. 取り Removing. The whole phrase translates to putting in a part of the stolen bills, taking off his glasses, and removing his mustache. レーンコート Raincoat. で With. モーニング姿 Morning dress. を Object marker. 包み Wrapped. So altogether it translates to wrapped his morning dress with a raincoat. 中折れ Fedora. の Of. 代わり Instead. に In. ハンチング Flat cap. を Object marker. かぶって Wearing. 来た Came. 時 Time. と With. は Topic marker. 別 Different. の Of. 出口 Exit. から From. The whole phrase means wearing a flat cap instead of a fedora, from a different exit than when he came. 何食わぬ Innocent. 顔 Face. を Object marker. して Doing. 逃げ出した Escaped. のであった It was. So the whole thing means he escaped with an innocent look on his face. あの賞が区の紙幣で5万円という金額をどうして誰にも疑われぬように持ち出すことができたかという尋問に対して紳士泥棒がにやりと得意らしい笑いを浮かべて答えたことにはあの That. 少額 Small denomination. の Of. 紙幣 Bill. で With. 5万円 50,000 yen. という Called. 金額 Amount. を Object marker. どうして How. So altogether it translates to with that small denomination bill, how did you manage to get an amount of 50,000 yen? 誰にも To anyone. 疑われぬ Without being suspected. ように In a way that 持ち出すことが taking out できたか was able to という called 尋問に対して in response to the question. The whole phrase translates to in response to the question of how he managed to take out the amount of 50,000 yen in those small bills without anyone suspecting him. 紳士 Gentleman. 泥棒
thief, が、 subject marker, にあり、 grinning broadly, と、 with, 得意らしい、 smug, 笑い、 smile, を、 object marker, 浮かべて、 wearing, 答えた、 answered, ことには、 in response to. The whole thing translates to. The gentleman thief answered with a smug smile, grinning broadly.